In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intro ibo ad altar Dei. Adeum glorificatio ventutem meam. Iudica me Deus adicene causa meam de gentilam sancta domine inico doloso et ruio. Qui et tu es Deus, fort tuto mea, quare mei pulisti et quare fiesis in cedo dum afligit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et deduxerunt in mutem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et intro ibo ad altare Dei, ad Deum crucificatio ventutem meam. Confitebor tibi incitara Deus, Deus meus, quare etrisit es anima mea, et quare cultur plasme. Spera in Deo, quem iam edu confitebor ili, salutare cultus mei et Deus meus. Gloria Patria de Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intro ibo ad altare Dei, ad Deum crucificatio ventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terra. Confideo Dei omnipotenti, et immaculis semper virgini, et nunc et in arcangelo, beati Iohanni Battisti, sanctis apostolis Petro et Paolo, et omnibus sanctis, quia peccati minis culpationem debuit tuque. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo peccor beata Maria, semper virgine, beati Michele Marcangelo, beati Iohanni Battista, omnes sanctus, ora pro nobis Dominum Deum nostrum. Miseriatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perdonat nos et vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericordiosus. Amen. Deus tu conversus verificabis nos, et plebs tu elitabit obinte. Ostende nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus te veniat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuum. Oremus. In medio ecclesiae aperuit os eius et implebiteum Dominus Spiritus Sapiensi et Intellectus, stolam gloriae induit eum. Bonum est confiteri Domino et psalere nomini tuo altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae aperuit os eius et implebiteum Dominus Spiritus Sapiensi et Intellectus, stolam gloriae induit eum. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus, Pater Omnipotens. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Quitollis peccata mundi miserere nobis. Quitollis peccata mundi suscipe de peccationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Domino et cum Spiritu. Oremus. Deus, qui populo tuo eterne salutis beatum Hilarium ministrum tribuisti, presta quesumus utquem doctorem vitae abuimus interis, intercessorem abere mere amor in celis, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Concede quesumus omnipotens Deus, ut ad meliorem vitam sanctorum tuorum exempla nos provocens, quatenus quorum solemnia agimus, etiam actus imitemur.
Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae prece voluisti propitius respice, da ei quesumus verbo et exemplo quibus pries proficere, ut ad vita monacum grege sibi credito perveniat sempiternam, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Timoteum. Carissime, testificor coram Deo et Iesu Christo, qui judicaturus est vivos et mortuos per adventum ipsius et regnum eius, predica verbum insta opportune importune. Argue obsecra increpa in omni patientia et doctrina, erit enim tempus cum sanam doctrinam non sustinebunt, sed et sua desideria coarcevabunt sibi magistros, prorientes auribus et a veritate quidem auditum avertent, ad fabulas autem convertentur. Tu vero vigila in omnibus labora, opus fac evangeliste, ministerium tuum imple, sobrius esto. Ego enim iam delibor et tempus resolutionis me instat, bonum certamen certavi, cursum consumavi, fidem servavi. In reliquo reposita est mici coronam justitiae, quam redet mici dominus in illa die, justus iudex. Non solum autem mici, sed et his, qui diligunt adventum eius. Deo gratias. Os justi meditabito sapientiam et linguae eius loquetur judicium, lex Dei eius in corde ipsius, et non supplantabuntur Christus eius. Alleluia, alleluia, amma viteum Dominus et orna viteum, stolam gloriae induiteum. Alleluia. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum, gloria tibi Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, vos estis saltere, quod si salivanuerit in quo salietur, annihilum valet ultra, nisi ut mitatur foras, et conculcetur abominibus. Vos estis lux mundi, non potest civitas abscondi supra montem posita, neque accendunt lucernam et ponum eab sum modio, sed super candelabrum ut luceat omnibus qui in domo sunt. Sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona, et glorificent patrem vestrum qui in celis est. Non lite putare, quoniam veni solvere legem aut prophetas, non veni solvere, sed ad implere. Amen, qui pedico vobis, donec transiat celum et terra, iota unum autunus apex non preterivita legi, donec omnia fiat. Qui ergo solverit unum demandatis istis minimis, et docuerit sic homines, minimus vocabitur in regno celorum. Qui autem fecerit et docuerit, hic magnus vocabitur in regno celorum. Laus tibi Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terri, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantielem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus et siam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die, secundum scripturas, et ascendit in celum, sedet ad dexteram Patris,
et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuus, cuius reni non erit finis, et in spiritum sanctum, dominum et vivificantem, cui ex patre filio que procedit, cui cum patria de filio simul adoratur et cum glorificatur, cui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Dominus vobis, et cum spiritu tuo. Oremus. Iustus ut palma florebit, sicut cedrus, quae in Libano est, multiplicabitur. Suscipiat Dominus, sacrificium de manibus tuis et ad me gloriam Domini sui, ad utilitatem corpus nostrum potius per ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, abimus ad Dominum, gratias agamus, Domino Deo nostro, dignum et justum est. Vere dignum et justum est, ecum et salutare nos tibi, semper et ubique gratias agere. Domine, sancte pater omnipotens, pane Deus, per Christum Dominum nostrum,
Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominat siones tremunt potestates. Celi celorumque virtutes ad beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas de peccamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis uncili et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus que venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster qui es in celi sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a mal. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum, et cum spiritu tuo. Agnus Dei, ut olli peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut olli peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut olli peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Thank you.
Fideli servus et prudens, reconstituit dominus super familiam suam, ut det illis in tempore tridicimen suam. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Ut nobis domine tua sacrificia dent salutem, beatus Hilarius pontifex tuus, et doctor egregius, quesumus precator accedat, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate spiritus sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Quesumus domine salutaribus repleti mysteriis, ut beati felicis martiris tui, cuius solemnia celebramus orationibus adiuvemur. Ec nos quesumus domine divini sacramenti pacepsio protegat et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue prese evoluisti, una cum commisso sibi grege salvet semper et muniat, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, ite missa est, Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Initium sancti evangelii secundum Ioannem, gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eiam non comprehenderunt. Fuvit homo missus ad Deo, cubi nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium ut testimonium per iberet de lumine, ut omnes caderent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium per iberet de lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt, quod quod autem receperunt eum, dedit eis potestatem filius Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitabit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis, Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules, filieri, ad te suspiramus, dementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum, fortum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Ave Maria.
Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus Deus, refugium nos mea virtus populum et eclamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beato Iosef eius consul ad beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti mater ecclesiae preces et fundimus, misericors et benignus exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, Archangele, defendelos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli est presidium, imper et in video supices de peccamur, tuque princeps miis et celestis, Satana maliosque spiritus malignos, qui et peditionem animarum pavegontur in mundo, divina virtute in inferdum detrude. Amen. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis.